Bia kä mal kä Nuer Online TV. Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba lɛr mɛ ba jɛ liŋ. Lɛr mɛ go̱rɛ cuɔp luac mi gɔaa ca lat in ɣöö tëë nɛy ti cop kɛ bädäk ti ci li̱w kɛn diaal kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV. Dee subscribe kä dee jɛ nyuak bä kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr mi ca lar rɛy wec kä South Sudan kɛ riɛk mi ci tuɔɔk in wi̱ni banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kä bi subscribe kɛ bi lɛr ti bi kɛn kula cup kä ji̱. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr ban lat kiɛ mi bi kɔn liŋɛ ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy ti cop kɛ bädäk ci kɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn li̱w kɛ thi̱n. Ɛmɛ dan ɛn näkɛ kɛnɛ ti ti ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn i̱ li̱w rɛy wec kä South Sudan ca lat ɛn ɣöö kɛn kɛ ci dhuaar kɛl. Nɛy ti cop kɛ bädäk kɛn diaal tin kɔn ci li̱w wa kɛ nɛy ti la ji̱ dhuaar kɛl kiɛ cieŋ kä gua̱a̱th kɛl nɛy da̱ŋ bädäk. Ca lat ɛn ɣöö gua̱a̱th in ŋot kɛn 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 i̱ li̱w cu kɛn lat ɛn ɣöö i̱ bɛ ji̱diɛn kiɛ kɛ ji̱ jiackiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa cu kɛ moc kɛ ŋuk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ lo̱ la ŋuk kɛn gua̱a̱th dan ɛn kɛn kɛn i̱ li̱w. Ŋuk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cukɛ jakä ɣöö kɛn ba kä naŋ do̱l wal. Gua̱a̱th ɛmɛ kua jɛ lɛ kui̱c mi ɛ mi̱eth ɛn ci kɛn ɛ cam kiɛ mi dɔ̱diɛn kuac kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn ca lat ɛn ɣöö ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, Aweil County. Nɛ dhiec ti ci li̱w ti, nɛ dhiec wä kɛ li̱w, nɛ dhiec wä kɛ li̱w duel wal kä Aweil Hospital. Ɛnɔ. Nɛ dhiec tɔ cukɛ wä li̱w ni rɛy duel wal gua̱th dan ca kap thi̱n kä cua nɛ diɔ̱k kɔ̱kiɛn tin kɔn kä kɛn ji̱ cieŋ ɛmɔ bä ni ɛn gua̱th ɛmɔ cua nɛ diɔ̱k cua naŋ duel wal cua kɛ naŋ luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth ɛ dan ɛn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ luaak Kuɔth dee kɛ lɔ pal thi̱n. Cu nɛ diɔ̱k ɛ tɔ̱ ɛn gua̱a̱th mi cukɛ wä li̱w bä rɛy duel wal. Kɛ gua̱a̱th dan ɛ ŋo̱kɛ kɛn kɛn li̱w ɛ wa cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Cua kɛ juɔc duel Kuɔth kä cu kɛn li̱w ɛn wi̱ni. Cu nɛ dhiec cukɛ li̱w duel wal. Cu nɛ diɔ̱k cukɛ wä li̱w ni rɛy luaak Kuɔth rɛy kä Aweil ɛn wi̱ni. Kɛnɛ da̱ŋ bädäk ɛ ti kɛ ji̱ dhuaar kɛɛl kɛnɛ kɔn ɛ ci li̱w. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ala kuan tin cam kɛ ti kɛn kɛ rik. Kuan tin kɔa kä thukni ti kɛn kɛ rik. Nɛy ti ci nɛ dhiec cikɛ li̱w kä kɛmɛ kɛ ji̱ dhuaar kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ Dinka rɛy wec in wi̱ni kä South Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti diaal ɛ ti la kɛn ɛ tuɔɔk go̱r jɛn ɣöö kuan in cam kɛ kiɛ guäth ɛ kɔn kɔa kä thi̱n. Dee nɛy ti kɔn ti la ji̱ tɛɛr bä dee kɛn mi cɛn ɛmɔ dee kɛn lɛt kä raan bä. Go̱r jɛ ɛn ɣöö bi nɛy diaal bi na rin gaŋ kɛ ɣöö gaŋ ca jɛ lo̱k ɛ Kuoth Nhial. Ɛn täämɛ ci kɛn rial kɛn ɣöö kɛn ji̱ wec ɛn wi̱ni kä Aweil ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛn li̱w na kɛ jɛ ba jɛ ŋa̱c. Ɛŋu mi ci kɛn ɛ cam kä kuän nööŋ jɛ ni kä kiɛ pi̱w ti math kɛn kɛ nööŋ kɛn ni. Mɛ mi ca ŋa̱c ɛ yɔɔn ɛmɛ ba gua̱n dui̱r kɛ mi naan ɛ ca wä jek mi dee nɛy ti li̱w kɛ te diɛn ɔ. Ba jɛ kulɛ go̱r kiɛ ba jɛ kɛp nɛy ti la ji̱ South Sudan. Ci riɛk mɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö nɛy bädäk ɛ ti cikɛ li̱w kä mɛn näk kɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kuän mi ci kɛn ɛ cam kä kuän ɛmɔ dɔ̱ŋ kɔk kɛn rɛy thuɔ̱k kiɛ mi ca thal kɛ cieŋ mi dee kɛ näk ɛ go̱ ci na di li̱w baŋ nɛy bädäk ti li̱w kɛɛl kɛn diaal. Kä lat kɛn ɛn ɣöö ji̱diɛn ɛ bɛcɛ kiɛ kɛcɛ ji̱diɛn kä ŋo̱k kɛn ɛlɔ̱ŋ bäni. Mɛn mɔ ci yiëëdiɛn cɛ cu tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w. Kɛnɛ da̱ŋ bädäk tin kɔn ci li̱w rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ rɛy wec in wi̱ni. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuan nasin kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.